Glava četvrta. A Mardohej, doznav sve što bi, razdrije haljine svoje i obuče se u kostrijet i posuse pepelom i pođe po gradu vičući i zaglasa gorko. I dođe do pred vrata careva, jer ne biješe slobodno ući na vrata careva u kostrijeti. I u svim zemljama, u koje god mjesto dođe riječ careva i zapovjest njegova, bi velika žalost među jevrijima i post i plač i jauk i mnogi u kostrijeti i pepelu ležahu. I dođoše djevojke Esterine i dvorani njezini i javiše joj. I carica se ožalosti veoma i posla haljine da preobuku Mardoheja i da skinu s njega kostrijet, ali on ne primi. Tada dozva Estera Ataha dvoranina careva, koga joj bijaše dao da je služi, i zapovjedi mu za Mardoheja da razbere što mu je i zašto. I otide Atah k Mardoheju na ulicu gradsku, koja bješe pred vratima carevim. I Mardohej mu kaza sve što mu se dogodilo i za srebro što je obrekao Aman dati u carevu riznicu za Judejce da ih istrijebi. I prijepis od zapovijesti, koja bi proglašena u Suzanu da se istrijebe, dade mu da je pokaže Esteri i javi i da joj naruči da otide k caru i da ga umilostivi i da ga moli za svoj narod. I vrativši se Atah kaza Esteri riječi Mardohejeve. A Estera reče Atahu i zapovjedi mu da kaže Mardoheju. Znaju sve sluge careve i narod po zemljama carevim, da ko bi god, čovjek ili žena, ušao k caru unutra u dvor ne budući pozvan, jedan je zakon zanj, da se pogubi. Osim kome bi car pružio zlatnu palicu, taj ostaje živ. A ja nijesam zvana da uđem k caru. Ovo je 30 dana. I kazane biše Mardoheju riječi Esterine. A Mardohej opet poruči Esteri, nemoj misliti da ćeš se mimo sve Judejce izbaviti u domu carevu. Jer ako ti uzmučiš sada, doći će pomoć i izbavljenje Judejcima s druge strane, a ti i dom oca tvojega poginućete. I ko zna nijesi li za ovako vrijeme došla do carstva? Tada reče Estera da odgovore Mardoheju. Idi, skupi sve Judejce što se nalaze u Suzanu i postite zame. I ne jedite ni pijte za 3 dana, ni danju ni noću. I ja ću sa svojim djevojkama postiti također, pa ću onda otići k caru, ako i nije po zakonu, i ako poginem, neka poginem. Tada otide Mardohej i učini sve kako mu zapovjedi Estera.